Cadwaladr, ond yng nghanol ca mae Elliot Evans rhwng yr am, y canol ca a'r ymosod. A fe sy ar y bêl nawr, a fe sy'n croesi mewn i safle peryglus, Vincent! Ac yna'r peniad gan Sam Jones yn syth at Dave Jones. Cabongo. Rees chwilio am y rhediad gan Sam Jones. Dim cam sefyll yn erbyn Jones. Mae Rees wedi parhau a'i rhediad. Mae yna gyfle fan hyn i'r Met. Rees. Rees yn ei ffynnu ddi nôl! Ac mae'n gôl i Met Caerdydd. Ac Elliot Evans sydd wedi sgorio. Lewis Rees a Sam Jones yn creu lawr yr asgell dde a Elliot Evans yn cyrraedd gynta. Kirkman, hwnna'n un dda tuag at John Owen. Nôl mae'n dod i'r canol. Owen! Oh, wel fe droiodd e'n bert ond i ergyd dros y bar yn un sal. A chyfle arall yn diflannu i Aberystwyth. Mae yna gyfle am ergyd o bell fan hyn. Dau yn y wal amddiffynnol. Thorne! O! Mae'n arbediad campus gan Lang. Dyw'r perygl ddim drosodd. Mae yna gam sefyll yn y cwrt cosbi. Ond Jack Thorne, y capten, campus gan y gôl geidwad, ergyd dda gan y capten. Ond mae Met Caerdydd yn parhau ar y blaen o gôl i ddim. Mantais i'r Met o hyd. Lewis Rees dros y gic rydd. O, mae'n mewn, mae'n mae un dda. Mae'n cael ei thynnu nôl, Vincent! Dim trosedd, ac yna Sam Jones ar bediad gwyrthiol gan Dave Jones. Bale yn yr awyr yn chwyrlio yn y gwynt yw'r perygl dal ddim ar ben. Ac yna Aberystwyth yn clirio. Wel, am gyfle i'r Met i dyblu mantais. Bradford i fyny o'r cefn. Mae tuag at Bradford! O, oh, gan draws wyneb y gôl. Mae wedi croesi'r linell, fe fydd hi yn gic gôl. Harry Owen yn rhoi ben mewn yn uchel. Mi oedd trod Elliot Evans yn uchel. Mae'r cerdyn mas yn barod. A mae yna gerdyn melyn ac ail gerdyn melyn, cerdyn coch i Elliot Evans. Sgoriwr y gôl agoriadol yn yr hanner cynta i drod yn uchel. Mi oedd hi'n drosedd, ond mi oedd pen Harry Owen yn uchel hefyd. A nawr mae Met lawr i ddeg dyn. Thorne. Chwilio am Bradford, Bradford. A chyfle, o, chyfle gwych hefyd i Iwan Lewis. Y bel yn syrthio i'w drad. Oedd yr ongl yn un anodd, ond i ergyd yn hedfan ymhell dros y bar. Diweddglo cyffroes yma ar goedlen y parc. Cabango yn ennill y bêl yn ôl a mae wedi curo i ddyn a mae yna gyfle fan hyn i fwydo Vincent, Vincent i sicrhau'r tri phwynt o campus ragorol gan Dave Jones y gôl gweidwad ond y chwiban ola wedi chwythu sgôr terfynol ar goedlen y parc Met Caerdydd 1 Aberystwyth dim.